Ihi akka tessuli temlilit i d-yellan di Sṭif i tlemmast n yiḍ, timlilit i d-yellan gar la JSK akked l'Entente de Sétif. Terbeḥ Sṭif s yiwen yiswi ɣer ulac. Acḥal iseggasen akken ur tessaweḍ ara ad terbeḥ la JSK, ass-akini terbeḥ. Nwala-d yiwet n temlilit anda yella un engagement physique très important, très intense. Nwala i snat trebbuyaɛ urarent off à fond, akken qqaren s trumit. Nwala aṭas les occasions i terraṭi Sṭif, iḥudd Rebbi, yella Ben Buṭ en superbe forme bac iqurreɛ-d kra n les attaques, kra n les tirs, wama tiyi, le score il va s'alourdir, tiyi ad iɛeddi yiwen yiswi ɣer ulac, i si texṣer la JSK. D yiwet temlilit anda diɣenni ɣaben kra yemyuraren i fi tettkel la JSK tineggura-yakini, kam Ḥemrun, capitaine d'équipe, ass-akini d Rayeḥ yeṭṭfen amkan-is comme capitaine d'équipe, iɣab Buleḥya, iɣab Ben Crifa, iɣab Nezla, c'est des attaquants d'importance i fi tettkal terbaɛt n JSK. Kul yiwen d acu d aɣbel-is, Ben Crifa yeblisi, Ḥemrun waqila yeblisi, neɣ diɣenni yebɣa usleɣmay Lavagne ad ten-iḥader, bac akkenni tetteddu-d temlilit n Coton Sport ass n larebɛa i d-iteddun, le 21 avril, di le Cameroun, yiwen n voyage yella deg-s leɛtab, ad neqqel ar dihina. Donc, voilà, aḥric amenzu n temlilit akini ifuk ulac ar ulac, deg uḥric wis sin i d-tewwi Sṭif iswi-ines, i si terbeḥ. Tezmer ad terbeḥ kter n waya, meɛna akka awen-id-nniɣ, Ben Buṭ yella deg umkan, neɣ akken qqaren di lmirṣad, iqurreɛ-d les attaques, anda yessaweḍ iqurreɛ-d ɣef les buts-ines. U diɣenni neẓra diɣenni la défense n la JSK teǧhed, i xuṣṣen d l'attaque n la JSK. Malheureusement, l'attaque ar tura mazal ur d-iban ara argaz i f ara tettkel la JSK bac ad taẓ ɣer zdat. Nettmenni ar zdat ad d-ibin akka yiwen gar imyurar i tesɛa, les attaquants i tesɛa ara d-ittawin les buts. Ar tura mazal ur d-iban ara, donc yelha ṣṣber. Donc akkagi tfuk temlilit, texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, c'est pas la fin du monde. Mazal le championnat d aɣezfan, mazal ar zdat, ncallah ar zdat ad d-tawi, ad d-taf iman-is, ad ilint temliliyin tuɣalin ass n 4 mayu akini zdat-neɣ, anda ad terzu la JSK ɣer Burj Buɛrariǧ, dinna umbeɛd timliliyin tuɣalin d tidak ara d-yesseknen lḥala n terbaɛt, amek ara taẓ ar zdat, amek ara d-taf amkan-is. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ niqal anwa akk i d-yekkan di temlilit akini, surtout wid i d-ikecmen deg uḥric amenzu akked les remplaçants. Sɛiɣ un petit problème de connexion, je n'arrive pas ad t-id-ssaliɣ. Qqimet-d akka dqiqa kan ad d-nessali anwa i d-yekkan, anwa i d les remplaçants temlilit akini. Ad nini kan, donc, deg uḥric amenzu kecmen-d wid i d-ikecmen, ikcem-d Ben Buṭ, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ccixi, Mibarki, Lɛurfi, Uqasi, Rayeḥ, d netta i d capitaine d'équipe, Glodi akked Ṭubal. Les remplaçants yella Ḥadid, Ben Ɛebdin, Ccaṭ, Tizi Buɛli, Ben Sayeḥ, Ben Cɛira akked Buɛaliya. Donc, umbeɛd ayakini aḥric amenzu ifuk ulac ɣer ulac. Umbeɛd bdan les remplacements yexdem, yopéri Denis Lavagne, dqiqa tis 46, yekcem-d Ben Ɛebdi deg umkan n Glodi. Dima deg uḥric wis sin, bien sûr, di dqiqa tis 61, Buɛaliya yekcem-d deg umkan n Ṭubal. Sin ɣer-s, di dqiqa tis 67, Ben Sayeḥ yekcem-d deg umkan n Lɛurfi. I taggara, yekcem-d di dqiqa tis 63 Ben Cɛira deg umkan n Uqasi. Mazal di dqiqa tis 85 yekcem-d Neccaṭ deg umkan n Mibarki. Voilà, tfuk temlilit, akka wen-id-nniɣ, malheureusement, akka texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. D acu kan, ad d-nini, di le classement akkagi tura, la JSK d Sṭif kan ara irebḥen ɣer zdat, ad d-terbeḥ un peu plus le classement. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ. Normalement, donc, la JSK ad teqqim deg umkan wis xemsa, akken tella déjà uqbel, ulac d acu ara d-terbeḥ. D Sṭif ara d-irebḥen plus ɣer zdat le classement. Sṭif tura tessaweḍ 39 tneqqiḍin, sin ɣer-s d Ṣawra 36 tneqqiḍin, Lmuludya n Wehran 33 tneqqiḍin, deg umkan wis rebɛa Lemdeyya 32 tneqqiḍin, d wamek ara d-ternu la JSK deg umkan wis xemsa s 31 tneqqiḍin. Am Sṭif, am JSK sɛant timlilit yettwawexxren, JSK contre Belɛebbas, Sṭif ur ẓriɣ ara. Donc, Sṭif attan en avance tmanya tneqqiḍin zdat la JSK, hein, c'est très important. La JS Ṣawra ula d nettat tesɛa yiwet temlilit en retard, ma terbeḥ-itt, ad tuɣal ad teqḍeɛ Sṭif. Voilà, grosso modo, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. Nwala Sṭif ur teɣliq ara le jeu, turar au maximum bac ad d-ternu iswiyen nniḍen, d ayen i ixedmen, c'est ce qui fait la force n Sṭif, c'est que mi ara d-kecmen, ma fukken, tturaren, ad d-awin les buts, ad d-rnun les buts, ad d-rnun. Nwala-ten ur steɛfan ara, toujours attaque, attaque, attaque. Amer lebɣi, la JSK ad txeddem akkenni, les calculs-nni ad d-awiɣ match nul, ad d-uqmeɣ, d winna i yessexṣaren imahat la JSK. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Yenna-d Smaɛil Mulay, yenna-d Sṭif ad turar contre Skikda, donc yessehel-as maḍi le match akkenni i Sṭif bac ad terbeḥ. Ma d JSK ad turar contre Belɛebbas, ula d nettat ad s-yeshel cwiya, xas akkenni ad terzu ɣer Belɛebbas, c'est un peu problématique, u Belɛebbas teḥwaǧ tineqqiḍin, yernu treyyeḥ acḥal ayakini, tandis que la JSK acḥal ayakini d tazzla, u mazal tazzla ar zdat. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, iruḥ lḥal, neqqim-d yid-wen avec plaisir bac ad netbeɛ timlilit akkenni, ad nwali le résultat. Ad nuɣal azekka, ma tebɣam ad d-tawim ṛṛay-nwen, ad nexdem srid, anda tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen, amek i tettwalim, amek ilaq ad turar la JSK timliliyin i d-iteddun. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.